Tragic incident te college students Kohima te ekjon manu November 13 te suicide kuri kena morishe koi ase. Tai toh undergraduate te eneka Don Bosco College Kohima te puri thaka la ase koi kena janai dishe. Etu confirming kuri kena koishe ki tai toh tai la ghor para eman dur najai kena under construction building te eneka hanging kuri kena mori kena thakishe koi kena janai dishe. Etu incident toh around 3 PM te hoi kena ase koi kena janai dishe. Hoile bi FIR khan bi ekko bi lodge kura nai koishe aro etu la postmortem bi kura nai koishe. Toh etu unfortunate incident hua piche te social media te kunuba khan para toh tai suicide kura toh fine impose kura nimite mori jaise koi kena eneka spread toh jai ase, circulate kuri ase koishe. Hoile bi tate tai moria te college la ekko bi lobole bi nai aro tate tai khan la ekko bi kam nai aro evidence bi nai koi kena janai dishe. Aro social media message te eneka fine impose kura la spread hoi thaka etu toh misha ase koishe. Even tai moria la sister para bi tai moria toh college affairs karne moria la nohoi koi kena tai khan ke message receive kurishe koi kena janai dishe. Tu nimite misha mishi fake news khan toh eneka social media te spread nakuribole nimite situation ki ase, ground te ki ase, etu najani kena eneka naphilabole nimite khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase.